أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين ونصلي على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وبعد Gambia today politics aliha kamurna kal kontong be sunkaro min kono alama ale barako kenye asi junube kafaro kentol mume belela kamurna ka kontondiro ke minu be jang na alfalu minu be jang bare se kontondiro nyinta ka saba ka fay ka di na alfa bami mu yahya ejeje jamme docteur janana la mul minu beje anala jati min beje min mu ila president otije alama ale be dema tara kayro kono yaaje may munna nala mul Gambia fana kayro kono yo na ceba morkeba honorable ali habe kontona bake abaraka bake nimbara yo yemin fo famara touré la koto alhamdulillah tonya fo lalom andum ntela jero de mbe min fola bi asiata mol bulu mini yalon ko ika fole ko hey fo nga tonya fo nyoe ha nga tonya fo nyoe ha jande be dona nyindo la mbato ngambur na koto ke ka kontondiro fay koto ke politika parti sol mume pele la ini la nyaton kol bare mbe nyat special kontondiro ta ka di right honorable na interim party leader di honorable right honorable Fabakary Papa Tombong Jatta anala deputy anala executive ol mume pele la mumu atona kontongola my that honorable sewcha fana mba kontona Big Brother Sirif Bojang soirée nyolo ngal kontong ani momu be jang ani onkul famara tuda fana mba kontona bake yo alhamdulillah bi mboto ngatenten koto ke ibe mol jela momo wulta kabo UDP kono ani fana pirim parti because nte adama baro la parti nje mbuka nte mbuka fono parce que pirim parti mbuka long parti ni amoy parti mingi yalo ko useless parti wala min parti ti amon lo dula soto ta dula fonte woliye aketa muzabzabino kol kono janten parce que minu be UDP wolle kapodi kata je cilingol fanale katula ibe bulandi nyola ibe nyo bulala so ñun dal akoda ajakalo watta bare bi ni momo be lola Gambia kono ko nga tonya fo nyoe tumo min itela o tonya fo ima yaya jemme kafundi ila tonya fo nyin kono itemu tonya kono imu asulu saji ma tonya nyin kono imam pare ka tonya fo bare ye tonya leke ila ban ye fam bantambili ni tonya lela ke fan sansandi tonya la watara akomo be mu fania mi yalan ko fania mimbi findi nur ha parce que natara tonya be tonya fola molle be balanela yenen komi mimbe keri niaje famara touré onko famara touré bi abadingol ba nenna ala pati molu minube UDP dolba agents la ka kuma kolengo faye parce que monom abe tonya min fo kan mote fem fo la Gambia mimbe kala tonyati ila tonya nyi ay saha yeke tonya senongoti ima yaje me kafundije nyinom tonya ko woti de natara mbe min fo mbebe sun karole kono de itebe fono la nyadi tonya kafo nga tonya fonyoe Gambia teninten nga tonya fonyoe ima yaje me kafundi ila tonya kono woto hankabi ite mu hasidoleti ingani obe jawyarine konnante ya beto jutuni ya beto because yaje me malafika ala ko fo because ya konne ya jutule because of mumu amu minti ala siu minti parce que nyin ku fulo lo meta fola de yaje me mi weda ala siu mu minti walatna ya kon mba wala abe doko minke kan ya anyan wala ha iba fola yaje me so ya anyan wala ya kon bodoronde bod ngato nya fo Gambia kono momo wulta Gambia kono iko ngato nya fo nyoe ila otonya ima yaje me kafundi ila otonya kono ala nyimwa sanji mwa ni fulal mararo ay minke Gambia ay kato minke Gambia iman son kalo ka fo woto ite hankabi iman tara kato nya fo imu fania la baleti anim fana ite ye fan sansandi ke fan sansan nin tonya la watara akomo abebe mu fania mi ala ko fania min be findi nur kolen ko moti nim parta pour ka tonya fo nye andu momo wulta ko ite be tonya fala do ikafu ikenen say wo kam yitandi alaji be onko famara touré wo cew mi wulta malon somtin touré ba malo la min touré fo nyaadi touré mi wulta ka kuma kolen fo famara touré tumo min fam onko famara touré ay min fay to nyaale fo
muna itebe nakari no la nyadi momin nata ay mol bondi school tanyin ka sirango pempen ka samba wala mu yalo mu kundi ngoleti momin nata ka wol bondi kal bondi inte nga was I was doing it. So momin nata ay English student ol bondi wo kol kono je momin nata na bari musolu na sista solu anata ay fatandi nyak naka jimbongo bongo la kanana wafi pour sama loncho e soto anata ay al fatandi wala ka education free di Allah say Allah pabiol inya merol inyanta ko do min jola schoolol ti yewol ke Allah lonch koti pass tanina education free nata soto muna wo mo sifa itesi tonya fo Gambia yewo jenkedi ko wo man fenke Gambia wo mo falaleti muna wo sikeno tonya ti hanika bi amari wala nanko amari iman tonya fo ite mu tonya sulu sajima hasidiale be amari to momo lomde nyim pirim parti wo nyi UDP parti wo ani coalition parti wul momo beje iman son ka tonya fo wala na mo kilingol mi yalla ko mo dantangol minu be seniaring iman tara finding ibe seniari lero be wol noro be wol bala wala ilata alala ni ko minu be seniaring wala mol min be silanding alala noro be wala limaniya be bala wol ka finti comme onkul famara toura nyol ka finti ka tonya fo minu be finding ibe noring wala ka balanko akana wo fo e kala fila ka kaja firol faya kan ka kuma jama fay nyinom tonyati wala na ali hako momo be Gambia iman wuli iman lo ka tonya fo ila o tonya fo ha iko APRC ibe wol nakarila ka yaje me bondije ko mo manyana yaje me la ko ku kendo fo ha so ite han kabi iman taraka tonya fo andu yena ka lo ka fo ko yaje mo falale te ha han kabi ite iman taraka tonya fo ibe fania balle fo kanne ani tumirol kaja firo mi yala ko ini ala soki balle be nyola ñinom ko moti min lafta pour ka tonya fo nyoyen comme momo be fang momo be jus suso yela be kampango yela ka ha no tonya fo nyoy tonya be fono la nyaadi le tonya tiwo imo tonya diala onkol naka honorable na cheba mokeba mobe tonya fono la nyaadi le tonya tiwo iko yo tonya nakari tonya tiwo ala tonya yo nakari kana ka tumiro la kan wo kola iko ngatonya fo mun tonya be wala fola afole ko ha ngam fan sansandi ngam fan la hundi tonya ko no ngam fan ya babuntan ko mimbe ke kan aliti arar sijibe fo e fa a moede yemi fo sai bay sankare amam fintina itoli ko be min ke andu wato kabi ko be ke kan ya bele fo kala ko ya jemelo mol be ye jama mi yalon ko wol ye nole ye jama sondindi nyin kumola ke bilifindi akwo nyin kono ko ha ya jemele yake subhanallah allahu akbar tumomi man satala ba fo kanko wala tajassasu wala yaktabu ba'dukum ba'da alam satabe fola de ha nyo kaja firo nyo tumirolo kanyo koma kumoro alkana wolke ka sikan kula mimman koyla ko inna ba'da dhanni ismun wala tajassasu paraji betro ye modol bilifindi ha yajebe mo falalo ndol safu ha iko modol be nie butongolo yena fu ha bari hala aha punta atela jam marar watola ajibe de bayro aha punta ko min fo lami turelo bang min fo hani yajeme mo wol fa bare wol fata yajeme la jamano la wala na te yajeme kon woto anyanta Adama Barrow kon parce que min gena wosta Adama Barrow wole hapunta parce que yajeme ye molu minu fa ako momo e mo fa abe falale andu Gambia la loi abe bukol kono ni mo fa ibe falale anata loi nyi approve woto ala fo loi nyi ala bondi abe loi le kono dino kay sare mo kay woje alhamdulillah ala tul mubasarata wole beje bare je dula je constitution o nyi anin islamic sharia nyi loi nyi ala la loi je e kanyanta je alhamdulillah so ay mo konon tol yeminu fa loi le wol fa ye samba high court ye proof ko yes i guilty ta ye fa so wala biaje mo falade ani sai ite wala na yaaje me kon ani min nata ka kudeta sai alaji be bay sankare fele kana ka yalom iko
modol ka fonye Baye Sankare bi ñunu imu dirimol leti mi yalon ko ye tundile yalon dirimo ni natol sita alla sokono alla wocol kodol ka fili wocol ka fili plaque senol ka fili albeño taj la fitno siata ha nali dirimo la dinkoje ali dolo sannan ali apak ni original dolo ni amanke ni tubab dolo de fenko de ya fonye nyami i pace ba dole ka wo fonye malo fo i ka diamo kele fo ar or tonyalo bare ko ali dolo nyin nang ni local dolo nyin alo nyini na ali ake ka fenkending ali alandi dirimo la dinko bala nana ta nay dolo nyi ming atul sa ali si doro fengo feng mi ala ko dirimo ay wala sunya abita bele fintindi nang ali si doro ali etenko because bi Baye Sankare i dolu minu benu kalabante bi i sirar malom de sa i dirimo ma mi ala ko i bebe sirarinde ha sa fengo fem ma bota iba bondikan nyimma tara fambulu ala jibe akanyi sinol min fo mol camera nun APRC yaje mele yake yara fang sulu saji mal mi yala ko ye fang sasile ibe mon sakunda do ko to ko de as police de as servicemen yara fo wolbe do ko ke kan itolier and ibe dol jo kan ne $20 imagine so wolka information only wodo solo sande yala ako nate diamuta tiara sebe taslale ntol fana ila kumol nin ko mba analyze la ka jibe me son karole ko atela foro nin ko ntol bina kumol tala ka jibe woto akabonko solo sande la sayani itolle ya sacrifice de itolle ya fa gosi ya jo kodo la foka pare nata je ko ngate fa nsaje nsate ta use ngake campagne oti yake wala kamba pasa ko ya jola ando atefa ko nyi isi hakilotu Baye Sankare ya fole woto ask ngo Baye Sankare fango amandia mu folo de mbadi ngol Baye Sankare amandia mu akanyim kumol min fo ntol min yalon ko ntol make aketam tol buluku bati bara itol ye minuke wala min kana garawta nyin parce que atte kanyim min fo wala aka kundingo le fo atefe yalo mo me ku jawol ke min kana garawta for example nga misal mo mi ala ko asi motan kanate wati killing ay motan le kanate wati killing so nana tana ko nga kari bulo kuntule yalo ye boy bare tele tawda kari ya itele ya bulo kuntu ha nga kari bulo kuntu bare yalo amafo kanate rode ko nga motan le kanate fang ite ka bulo kunto le fo bulo kunto ma ke fenti wa so misali fe Baye Sankare akanyin kumol min fo wo just like yo mu burusu ko leti do ye kol mi ala ko ay ye burusu kol min burusu doron min burusu ta doron min paramata doron bare min ye min kanate ye konol min fara ye ngo ate Baye Sankare kilingol itolle ka fo ka wulo bulsulu wulo ni ka busulu abaluringo atele ka o fo de wulo ni ka kasanke itolle ka fo de ani chapa solin cholinyol kata almamo la fure kaburo ka wuri ka ku gararu ngo fango nin ko be ka landi akoto wo be itolle ba fo kanne ntol tende wala nan ko nyinu ye fenneke parce que wulo nyin fana ka wulo fa ka tabi lamen ka di muslime dingol ya domo wo be itolle yake ate Baye Sankare ki ngole ba fo kanne de andum ate kanyi min fo wol itol fe wo mu kundingolati parce que ate ka jele ko akanyi min fo te wo manke fenti bare min garawta ako nay wol fo woto tiares fango betela la belola so UDP kolu loya dabo ay jenka atela ay de badungol so atolu alkana nyina de mbal hakilo bulandila there was a time Fatou Camara ning fo so kol Sirif Moro Malong ibe nyo kol kane ko lafta mo sabale fala sadati fo wol ka jibe ka fu sani mol sotono ako ila miroto wo moro setani jawoni so kol ate mu Sirif folete wo manke Sirif folete wo mu setano lete ko al sita prison mile 2 ate Baye Sankare ko mile 2 Allahu akbar he Gambia sai ali alone kuro ko itale ntol sa kay aje mele batu abe koylale fo banko nyin itolle tamu fo Gambia no banko nyin bele tamu ala abe koylale yalo fengo fa ay ciosan silo le soto fengo fen ay fen maral dula tam ngo mbato ngajen ke jela sa iko yeta maila tu Baye Sankare la fo nyami de bayla tu ye posing oke ye mo sabadi ye odomorindije sa askeno
nyin askeno itata yoke mo saba yolta yo domoni ni woli fa ando ibe wol kala la politiko ti fana kari nyol le fata mile 2 wala mde mile 2 mo saba le fata ha yaaje mele fa yoke ila campagne ramoti yara fa itol kanyi min fonu yara fa itol le ba ko nyim kenu iba barakanu alkana nyene pandere ani wo fatu kamara fatu criminal fatu mimman beti anyi muso nyi ndesan mbala fata dingoli sama wolbe la bana nyami dunia kono Gambia ha ko yaaje me be dinngol sacrifice virgin sungutolu abe wol sacrifice kanne mo tan say tan woro tan kam ciren abe mu fanialeti yara fan ya woto itolle be amanya ke kannu parce que ali bay sankare moy ako bay sankare ko itolu ikakol ke foka pare yenalo ya ha yaaje melom andum 500 euro itoli wota inin dolu itata Casamance fo border fo Bissau pour kata kayaje me fa anin fana kata kayaje me la mol doku wo be kamitande wolem yara fa nyun itarta nun momo mi yalon ko ite lafta yaje me stilinta ha yeta ye mur doku ke korte sa na mari ni mon strong ala believe man strong amantara strong indi ka ala bato ke ka fan associate ning ala la silola isaje amare nyim fana doko nyi samuta asitara la fambulu anyama te ma sitaraje isaje asina kol ke mi yalon ko afango abita fanjela tororto askeno so walata ne nyinu dol fele i dunta mantoroto e mantaw fang e malum mi e dundije wo kol kono ye mo jamale doko ke takende ni ya jamela abe nyu UDP anin ba sankare nyulu itartan wo kol lanu so onko bay sankare ka fengo fe minfo a demandingo a te ka wole fonanten wala nga misalo di ko momi mo tang nim fen kanatay lunkil ngola nate nata fo hay kari ngala sin kondingo nyi nga kuntule ite te fen fola ba fola ite mi yalon ko ite man la fi barasi fa ite be da mutala fo hey bo nyim bul kondingo kaw mut kaw kuntu pour mun kama moro subhanallah e woke pour mun kama bo bata akono ta ate ba fo kay ite nyale mata ite ka bul kondingo kuntole fo kana te ro mi yalo ko ngamul kun tang nim fe ngaw kuntu pat ka fay jana yalla te be diamola so ba sankare la nyin diamo UDP ni aja ko UDP yede loya dabo yede woto akabon ko ba sankare itolla operational ye min kenu ya min gan parce que alkana nyina de yo drefo min fa basay jana fulo nyin alkana nyina UDP le okay ite mantara on di mantara power kono mantara sembo kono ite ka hanyi ka oke ila party leader loya dabo beje akonyi manta dauda oto sain solo sande ya sacrifice le kodo kafundile onkul colonel grandpa Samsar ako ate ya kol moynu wala na aya fonum fana yokodo kafu $4,000 kadi atela pour ay finti ay demonstration o nyinke demonstration mi alako ite imam pame soto bare wo cending fulol minu be diamalo foye idunta ibe nyo banenna wo ka fo solo sande finte da nyamin demonstration anyanta kelale parce que malo fo freedom wala fo démocratie on ko démocratie man soto démocratie aman soto démocratie aman ke fenti min sotota bare fenno mi alako kulubali ya kolom anin fenno mi alako asetani malom to la society kono pour kantinya wolem démocratie nata pour kantinya so démocratie ali wojenke jana sai natara nyim masa kuna adam baro itol ani nyi kwale sono al mu mollati min al kami commande natara démocratie mu fen kendoleti muna sai solo sande wo fintita amam pameto soto ya ares bare nyi sokol minu benun doko wala kwale sono nyi UDP and ibe masa kuna kono polisolu nim paral ani nyi NIA mo jawolu ami yalla ko woni UDP ani fero nyi yewo city pour solo sande nga wafi nana ta ala fere bar ali yalo ne solo sande mankende ntenga o nyuso soto adingol fangol le buluko itol fama nyi mankende anu fang mune afan dundi nyi kola bare maji wo ko nyi ya dabal ka filindi ka dendi bare adingol fango yewol complet nu itol fama fango ate yalo na mankende ya mune afan dundi nyi kol kono muna na ate sila bare maji anu kabiri isoksita ya fama ta ka wafi sai ka kila poloti rangoti bar adingol fele ma hani adingota adimuso ni ma hana kata ka ke ambassadeur otifan wala yaki imol beke bar pour ka kumo ka dayela ka wele solo sane iso okay no because of wo fana pour ilafta use la because ya sacrifice wo ko kamba
andin wo polisol paralu anim immigrant NIA mini be o dilo nyin kono mi yala ko they know something kabiri yoke natara justice ko mu mi yala ko amanke selective justice woto yankuba lom IG wato la munan alma yankuba arrest mi yala ko paral le tata ñuno arrest yela kol beke foka pare ye pass NIA jande NIA be mutala woto alta paral ila ay weta face solo sande la saya bare yalon selective justice lomde bare itol ya lon ne ye minke ya ke min kamma ite hanyila ñun dol mala because they know ni ko be ñunu mala le wolbe kaso telale wala ne be fele ka jenke wala so fele ka sembo tamandi NIL mi ala ko because of majority mi ya elite mi head jolalo yalo ñun ko moti onkul my grandpa Samsal coming for Ibu Jallo ñol coming for ani mol keba yew ko mo kilingo le fodoro ha yekuma kilingo le fodoro because ye symbole tamande because of jola ya ko doron ando amanya nak banko nene buka tama wela banko kilinte soto la mi ko si kilile nyanta o banko tamandila so nin ku nata change doron ka bula si kilin fana ke kelendi ke doyandi ka foko wol manya na balolo wol manya na betial wala wol manya na kumma yala banko nyikono parce que nyin ko ale sono UDP kabiri nata o political ye wala sambana so jolal wol manya na balula wol manya na kala mo important rengolti wol manya na kala kuti so kabula wala wole ka genocide nati ala le so yi iketa munya lalti doro ikamin fotonya le ite mu mandi ka piro leti fana bare tonya le futata woti afo kana kujibe ikana koma fango jibe parce que ibe min foka wole keta andu ye wole kekan andu ibe wole kekan ne so pour ka foka abetata yafo parce que ninte ko akoni mbakela denkiloti katula fola iba fola jola lo wala na bakela bare wotati na nin futata diamu futandi wodula la nta fola mbe diamu la momo ibe min jojla atuta ya mari bulu bare nyinom tonyati parce que ala jibe ya jemela sanji lulu folo sanji tang folo ala cabinet minister sol the majority are those who majority are Mandinkas and Wolof or and Fulas alal ñing 15 years o ñing endi ñing la anata ka start ka direct solta jola ka keje so wonata ke sonka badi no sa ka badi ngol ke plan solti ay official bele ke a badi ngoti umu fani aleti wala nan ko momo ka wuli ka fuko itebe tonya fola ima ya jamela ko dundi picho ñing kono tonya ñing kono ha ite imantara ka tonya fo amari manke tonya folati amari mu hasido leti tonya kono anu asulu saji mati so tonya ñing kono imaje kabiri tol ko ala sono inata mafo jola ministre de bare kabiri tol inata director sol minu be loring mafo ministre yalo ni ministre be je fango ni ma ko iba mutala kata ka soron direct director sol yi gamtel wo port ye bele burka nawe ke bele bay Allahu akbar so ala jibe doro natara sai al kamin fo ha ngatonya fo nyoye anu sai party leader nata lo UDP ko nin sun karo tambita doron be mexo ngaji be Gambia government oni abebe kala UDP muna wo manke mistake oti kumoti bang ando anata mexo wonata kake badingol wonene buka soto banko mi alko ka foko nyin pati kilingo nyin wole be banko nyin marala nyin pati kilingo dama wo man sota ni wala kay APRC muna ko sita wo nyama bang but ya gemenite you are a qualified for this position aketale whether you are APRC or you are UDP because mimbe sondo mo kon atete wolo nola but I mean je wala yenyin doko nyi yewo nola a qualification bela qualification bela ake employ le so min tuta wotuta tele bulu ini ala tema ni doko ke ayeta ni mo doko ke fara ya fa bye ta abuka jibe ite ya support le ima support ateka minji doko nyi nyanta succeed la doko la successful nyi ateka wole jibe baringol ngasila alala wala tinan ko momo be wulla Gambia kono ko itebe kala tonya fo lati ha imaya ya jemmela tonya kafu ya jemme kafundi ila tonya fo kono han kabi ibe faniale la you are a fania imantara ka tonya fo but ibe min fo kan abe mu hasidolati parce que ite tonya tio nyin ite sonna tonya tio yo la tonya nyin nakari ka kata faniata kawo juruma kan ka tonya ta ka fay min yala ko tonya te bulu
parce que bi min be Adama Barrow support la ko Adama Barrow hina mansa Adama Barrow abe do banko do ko o mu faniyaleti ha momo fana ibe wulla fana ka ibe loya dabo please la ha ay do ko minke Gambia ay kato minke Gambia ha ibe yaaje mele nak tonya nakari kanne ha ibe faniyale la imon tonya ya loya dabo man banko mara folo ko so ay mun do kule ke folo ibe min fola a kafta mansa kunda nyin kono nyi sanji dantango nyin kono another from vice from minister foreign affairs another ke vice president wo vice president nyin mun doku ay wala ke Gambia alinyanta please la minna hanfo yaaje meta ali wol nakari Adama Barrow anyon sino la bekeri anyon finkinte o bekeri bang yalo mo si finkinto isike finkinto ti nyakono bare hakilo manyana finkila bare hana mani ngo inyaye finki ifinkinte ma nyakono hakilo fana kono yektara finkinte ma hakilo kono amari ito kay ite nyanta dahalale Adama Barrow ala masa maro nyin ate wolam atela misaloti isa misal mo mi ala ko finkinte mi ala ko a nya nyin finkinte o nyin nyakono hakilo nyin fana finkintelo fana hakilo kono Adama Barrow isa misal wala masib wala na banko nyin fele a teyta say momin lota ay security kanda ay university law ay nursing naka teachers jana RVTH Banjul ay wolwulo Allahu akbar wolna talo iketa multimi yalon ko Gambia dingolu ye dokuoke ye karangoke mi yalon ko ye science studentol ay sponsor doltata Taiwan China Cuba even Angleterre America itata karangola different countries doltata Russia doltata engineering ke I will be sponsor ite kanalo ka ofo wo mo nyi mampetia anyu mo jaw mo fala ni mo fala lo woto ala fo Adama Barrow lo mo fala tiko parce que yaje ma anene ma order di atela maral wato ala sokol IG wol minu be nunje ni Ousmane Yankuba Sonko nyolu nyin anin fana interior minister in those days defense minister anene mon soto paralieta with full arms any village la kata sate dingol fa anene mon soto wonyo masakate kedi asoto Adama Barrow foreign soldado le bonan Senegal liena ye wandi dingo fa kanilay because mun kama iko Senegal soldado beje anu ika nisol fa ke domo baringol ke fa ke barbecue ke jani itolko itolte o tala ifindita ko almalla fi wala ye haruna fa o ko kama ka fa dej UDP alene man finti ka ko nyin demonstrate bare alko solo sande albeo demonstrate la so sa APS le nyanta finti la akoni ka demonstrate ando atol UDP kilingol le ka fuko ha atol April 11 ol ha atol amanke solo sande damba gambiono lom fo haruna jata o manke gambiono te anene mantara alla hani radio killing ka ko nyimfo ko masa kuna nyanta ko kala na wala ha sign ni mo fala lo moto alla nyima sakunda lo mo falalti so Adama Barrow is a killer natal alkafo ko ay ha minu fata yaaje mela jamano la woto minu fata Adama Barrow wala gana siata famu gana dangerous sadan yaaje mela wato la parce que yaaje me ñinu minu fata ni tanata ka kudera ke lami sane ñolu wol elef ñolu ibe falale parce que wol nata ye mol fa ñin katom attaque ñi ye mol fa e jana farfeñe attaque ñi ye mol fa soldarol fa so iñan ni wol fa a jartale ni nata ka kudeta ke ye keso mala yi alfa kay wo kay alhamdulillah a jartale mbadingol ngasila alala ñi ko ñu musolu sénégalais muso ñin anin dol minu e mol fa dole tubabol fa doye do fa doye jo fa doye fa wo fo mo kononto ya dinata exemple set ke fa alko mo fa la lati alte nko ali mbatu bang de sambe ñinin karo kala UDP nkolu anin ñim pirim pati Adama Barrow fo atol solo sande damalom Gambia no ti bang
min fata anno akuo dammale nyanta ka fo UDP dol mo dol fata mi yala ko solo sande dammante fo wol mol la kumol tewo fo la bambare alkaw kumol fo demandi doron but san solo sande because aliye solo sanden le sacrifice aliya jo ka nene komin dol ka win fo ni sonta ye ke toleti tole ka aka nyamen kaburo kono solo sande yake wala nyama ale ka to nyin kumola bare walam iko tole aka nyamen kaburo kono kabira atata Senegal ka kodo tananje ate fongo yalon akana minna ayo ngani ole tade weda abe fala o abe bollo ba ate bitalale parce que hak mo hakilu tiyo min kamira e fongo yalon ko ni nata iko e be demonstration kele nyanta tala ni silo la nata no ay pameto soto ye pameto diala anata finti den niya aris nu nyinketala den saje molsi mansa kunda nyim blame no ko mansa kunda manyana oke commune say atol Adama Barrow la nyim mansa kunda 3 years jotna ale pameto dila ka pameto dila foka par alkana ale na ton koto ke busa ke lipa han fo ale dol dal tay nyingol kati se jedula mansa kunda ko ale sonol atol min nata 3 years al nyanta Adama Barrow sula wala ala mansa kunda aliya butongolo natara justice alkamin fo alla ni lawyer manke ni lawyer ko di lawyer timi ala ko criminal gangster lawyer mi ala ko terrorist ollom han roba sollom natara to alfata alfita del al nyanta Adama Barrow la butongolo la because natara wala munatna ye pameto di alla imanyana non pameto di alla non at the first place wala bare je albe jenkerin jela da albe derin tuk so solo sandeng mi yana ko amam pamit soto afinti tanang alafta wola ko fight la han fa alka million jamalta ka di ni sulwolu dirimolu woleta lo ka do mo sokol wol mu lo yallete almal wol be fando ko kanne doron ni strana solo ni mo chawol almaji ko labanta nyami solo sande loya solo yokodo do mo banko man na fa soto wokodo la yandu wolo ya sol i momo ye woji minje aya fan organize le ibite fan nasindila Senegal ye fele Gambian service el doku lalu e sa nyongo isa criminal gang sa nyongol wol be fele itata Amadou Ba ministre sol wol be fele itata ye Senegal develop itata ka kodallo Senegal de Allahu akbar mbadum abala fa wartale de mbadum ko nyimu bala fa balleti aliha ako en jakal itate Senegal develop so Gambia o kay no problem itol kanale so Gambia yo ke kunkoti de sene kunko mimbe wula bakono ni wulta somandala yena do yera bala balke ka ko doron ka lori la moto kono hin vieta sateto so Senegal om sateti de pot Gambia mu wulo lati so ntol Amadou Bagnol isa criminal gangster ni ministre dolu so Gambia yo ke kunkoti de yalo mola kunko kayite min loje kata nyamo fita doro hin yela seno ke danko yela na faso to je doro ya fili je onya meta ye Gambia ke wala nyamo so ntol Gambia no fo nyanta sonna wala ba ntol to sonna wala bayro tol ko e katiara sile batu ni Adama Barrow ma ko nyi fenke Adama Barrow ni sonta ye tole andi science ke tole andi sole andi sabonyin kaburo ibela bana wolto albalo na le banko nyi be karafarine banko nyi ayamari sotole tonyalom dunia dawoda yeminje hadamadingol mo tante dulate bar faran kanyo sabanne dulato ando alkanyo saba nyami dulato fana nyami kullo fana abe wala nyama mi saban dulato mimbe jaate atarta anata watu mina mimbe ja ay minje ay minta ay ko position nyami ite minata lasli ite wolonna so abe ko elale fo albe sunyaro kala election ko tego albe pare wala abe ko elale say yalo nyimbe ala yakele pour ko ni ay koy nyola ajamata jolal iman jalol soto nun ima o time of fangol soto nyin tubab ko masa ko itol imam ila haji teje walatna itolu wato tenkulo nyin fenko nyin dolo nyin itolu yo after yolle after walatna angale kabiri nata iman ko nakari de ale o machol jeleba macho nyin kanda bak macho nyin yalan kabira al paretana al nata o nyin UDP nyaka nyin Baba Jawara ala endi ni inato macho nyi fango ya buruka imana lafi macho nyi ice park ko wolem ciosano ti wo ciosano jumanyo la ciosano lati
bare jo ajamata iman jalol le sotonu wala na ila ku jama parce que itol yoje wo mu nonsense ko leti itol danko do ko ke ya tenkulo fele kurib karabol fele seno do ko doron ye dolo min abanta iman mola affaire soto baynun kol wala baynun kol wol ye man sayal soto kenu wole mararo kenu ye mansal soto nu baynun kol itol fana kabere ño jamfa ko nata teybulu ha bar wol man say wol yakenu kendeke bare banko ñi ha banko be karafarinal sikya fulle to ñero a meta wala na alay ñing ko ke pour couro e koy pour nga koy ñoma nga respect ñoti mo man fisa moti si man fisa siti mbe mo kilingolati bare sio mi nyaalo ko wonyanta lola ka foko ite mun nan lun tangolati intele fisa tete wo sio man na oke ite kana lo kala fla ko sio ñi ka murundi koma ka fisa man tay tandi wo sio la ka jutuni ay tandi wo sio la ala bu kala fi ni aji iblisa burkata kabiri anata lo tumo min alam nyata lo high position ala nata promote bar kabira nata jutuni ya nati fenna mi yalon ko mansata la ay ko le fisamante an wi adama mansata la nata dimot ka buruka ka murundi koma zero wala tan jutuni al sikia fulala jutuni am ku jaw baleti ala ka tariya ka kamfa jongo tumo mi ni wulta ka ñongo jongo jutu kaji ko telefisiata alha sungu dolon laftonun ka nyini ndesa andu wo mum badi ngolati because boja mu jola leti badi ngol alhe katu nyum ko molade be kama kolo ha mbita ka ni na ka funyo dola moto so dinu ndoke nyi nga so lifla so kacha tata han fo nga nyola nomba tan ka nyokol ha so diamo kono lundo mbe diamo la ndiam da fon ka lafte ke la musoti kacha to kono fo sa en femantu sa en paretale pour kata ka ila family ila spabe nyi krip kacha nyi balo lundo nyi mbe kacha minna nin ka funyo nyi mimbita kanje wo mun ka funyo leti fulolom nak wa mbita ka nyami yo so diamo kono so woka fay ko wa yo lo mel ni yo nga mel ni am nga comme jolani fulol mu so kaloleti so kabir ayo kalo ku diamo sa fenke kal diamo fenke woko hey mun nte manke jolati astaghfirullah mun jola yes diningo ni no kenya aya fotenne doro nga ko je so ite man jola ko ma ako nte manke jolati fam ya astaghfirullah ate nyinata ko ate kadi amuni alhamina nte mu jola lati parce que nin ko nte mu baji hana tra man jola ka mo bare moti sikala ko ite mu ajama tawleti so kabiri anata wo ko fo doron ay wolungo la ko ala ko beti nyata mbulu hante fana nata ala ko nyi jindi kabimbi say kan nin kafnyan kay ko hey kay ko nyi la ko nani te obi abantale fere ako mun kay ko kay ko nte fana de la miro to ko maybe hanna ko amon jola ka mo bot anyata sonal ko atela origin kay mu jola leti bare fanke nyami kay est ce que nyim fanto to nyi ente kanu leba kay ko ala ko ngabula ngako jenkendi wala nyama hey jutuni ama mbetiya abe hapunta hey nko simon fisia siti bemu kilingoleti tonyalom die daod itata dawda nyo saba ngo beje siol kono mo sabo nyo saba ngol beje wor wotati na atelier na local suso kongo ko ntolom lansaroti ntolle tamja ni walam kay nyo saba ngo abekeri ne akoyta fana minu dol saba ndulal kono de wo koytale parce que ite fon yalo tubabo le nata ni 90 sol ka Casamance region ni ka boda fara ko jamu foni Casamance jamu foni Gambie pare in those days boda teje parce que pabiol yaaje banku kilingolo nko alta foni bodal jibe ibe sate do jere ni sate alkalo ni koto ni dolom nyimbe alkali ala Casamance region Casamance area nyimbe alkali ala Gambia anu koto ni dolom the same modern fathers they are all the same fathers badingon so woka mune itandi wala tina banko alinga jenke nyin kumolan tollom nyin ka jutu siola alinga o jenke ni jana wala tina morkeba yeto nyale fo mbemu kilingolati simon fisa city bare UDP mistake balleke kabriye deti political nati si fatam fansoti ntollom lansaroti womu big mistake to mi alon ko ifele ye adama baro dundi ya trouble sa itol idamol sa ak ifele wulo ni nyino nyankumo ni wulo sa nku mantara betiare talendi na area ngamol soto mi alon ko wol pabiol tonya ndol fatale
bari wol inata nyamin tolla dindia nga wol pabio lon wol dol Simakunda dol mu Jafar Santo Casamance de dol bota Sejo dol bota jana ikaje fo nyaade Marsasu ala fo dol Simakunda bari wol mu mandi koleti sedi wol ani fenke wol mu mandi koleti bari wol ifamañol ila dat ñol inata every year ikata siare la ila o satel jele le kasi ikata wo ko itale de bari bi kabiri ñin kol tata political yitol ye fanke Gambia lansaroti ni amo ika nendirol ke nyaming ika ibe talindi dumos talindi nkamin fay wol